10 adjectives to describe emotions in Spanish. 10 adjetivos para describir las emociones. Tímido, shy. Mi hermana menor es tímida. My younger sister is shy. Alegre, happy. Tu amiga es una persona muy alegre. Your friend is a very happy person. Gracioso, funny. Tu hermano es gracioso. Your brother is funny. Amable, kind. Mi abuela es amable. My granny is kind. Nervioso, nervous. ¿Por qué estás tan nerviosa, Natalie? Why are you so nervous, Natalie? Triste, sad. Ella está triste porque ha perdido su vuelo. She is sad because she has missed her flight. Enojado, angry. Mi jefe está enojado porque llegó tarde otra vez. My boss is angry because I am late again. Emocionado, excited. Estoy tan emocionada porque estamos comprando una casa nueva. I'm so excited because we are buying a new house. Aburrido, bored. Estaba muy aburrida porque la película no era interesante. I was so bored because the movie wasn't interesting. Cansado, tired. Ella estaba cansada después del entrenamiento. She was tired after the training.